Delegasaun husi membru PALOP to'o ona Timor-Leste, hodi partisipa enkontru ministeriál Uniaun Europeia PALOP Timor-Leste ba 15. Iha Tersa ne'e, delegasaun husi países africanos de língua oficial portuguesa to'o ona Timor-Leste hodi partisipa enkontru ministeriál ba 15 Uniaun Europeia PALOP TL, ne'ebé Timor-Leste mak sai uma-na'in. Objetivu prinsipál husi enkontru ne'e maka atu hametin kooperasaun no konsolida parseria estratéjika sira ne'ebé ho foku ba dezenvolvimentu institusionál, kulturál no ekonómiku husi nasaun partisipante sira. Espesifikamente, países mai hosi Áfrika, ne'ebé ke uluk ita iha, sai hotu kolónia Portugal ninian. Ne'ebé ita hanesan país hotu ona ne'ebé ita hasoru malu para atu ko'alia kona-ba halo nu'usá mak bele ajuda malu iha área kooperasaun. Liuliu iha kultura, iha governasaun ho justisa. Área tolu ne'e mak pratikamente sei diskute iha enkontrus durante dia 4 to'o dia 6. Dia 4 ho dia 5 ne'e ne'e reuniaun téknika entre senior official meeting. Ya, entre oficiais técnicos. Dia 6 ne'e a nível ministerial, entre ministros negósiu estranjeiru sira. Ne'ebé ohin delegasaun balu to'o ona, Mosambike ninian, para São Tomé e Príncipe, mas depois balu sei to'o dia 5. Tema jerál ne'e mak kooperasaun, kooperasaun. Agora, iha, agora atu diskute ne'e ne'e iha área tolu: governasaun, kultura ho justisa. Área tolu ne'e mak sei diskute durante loron tolu ne'e, iha sira tékniku sira sei te'in, i depois maka lori ba ministeriál iha dia 6. Enkontru ministeriál iha dia 6 ne'e ne'e. Enkontru ministeriál ne'e sei hahú iha loron 4 to'o loron 6 fulan Juñu tinan ne'e. Eventu ne'e sei halibur peritu sira no reprezentante sira husi nasaun sira ne'ebé envolve hodi diskute asuntu xave sira hodi hametin kooperasaun no dezenvolve parseria entre Uniaun Europeia ho Grupu PALOP TL. Enkontru ne'e sei partisipa husi Angola, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Mosambike, São Tomé e Príncipe, Timor-Leste no husi Uniaun Europeia hamutuk 40 resin. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.